Adèle est guérie. D'abord, il avait fallu l'endormir afin qu'elle ne sente rien. Au moment où Adèle ferma les yeux, elle venait d'entendre son appendice qui se lamentait. « Je suis très malheureux. »« On n'y peut rien, répondit-elle. Si tu avais été en bon état, tu ne m'aurais pas fait mal. » Il est vrai qu'il n'avait pas de chance. Mais elle ne sait plus ce qu'il lui avait répondu. Elle n'avait plus rien entendu, puisqu'on l'avait endormie. Aujourd'hui, Adèle, tout à fait rétablie, ouvre pour la première fois la porte de la maison. Tout le jardin soupire d'aise. Voici qu'Adèle est revenue. L'herbe se réjouit, le sable et toutes les cachettes au milieu des buissons, même la caisse qu'on escalade pour attraper des objets inaccessibles, même les grands pavots décoratifs qui fleurissent déjà sans trop savoir pour qui. La voilà enfin, Adèle. Pour elle, les pavots ont déplié leurs longues jupes de soie qu'ils cachaient dans leurs boutons. Voilà qu'ils s'ouvrent l'un après l'autre. « J'ai perdu quelque chose, » dit Adèle à tout le jardin pour lui expliquer son absence. « Elle a perdu quelque chose, » répète le merle qui la guette au bord de la pelouse. C'est là qu'il l'attendait tous les jours. Tous, sous le soleil et sous la pluie. « J'ai perdu quelque chose, » répète Adèle. « Avant, je l'avais, et maintenant, je ne l'ai plus. Devinez ce que c'est. » Le merle fixe Adèle de ses deux yeux tout ronds, puis de chaque œil séparément. Que lui manque-t-il ? Il la regarde tellement que ses ailes, n'y tenant plus, s'ouvrent toutes seules et le portent jusqu'aux pieds d'Adèle. « Bien sûr, je vais te caresser. Viens, petit, viens, dit Adèle. « Ouf, ce n'est pas la main, se dit le merle rassuré, et il s'élève dans les airs. Il va se poser sur le plus grand poirier du jardin, au sommet. « De toute manière, j'ai perdu quelque chose, » lui crie la petite fille. « C'est tout à fait sérieux. »« C'est sérieux, » répète le merle. « Elle a perdu quelque chose. Il faut que je lui fasse un cadeau. Ainsi, il ne lui manquera plus rien. » Le merle pique vers une plate-bande. Tout au bout du jardin. La terre presque noire, fraîchement remuée, dégage un parfum irrésistible et l'attire de loin. Pique! Il est parti. Et pique encore. Ça y est, je t'ai eu. Le merle porte le ver de terre à la fillette qui n'est pas effrayée. Elle l'examine de tous côtés. « As-tu aussi un appendice ?» demande-t-elle au ver de terre. Le ver ne répond rien. Il lui glisse des mains et se tortille au bord du chemin. « Sûrement, puisque tu te tords dans tous les sens. Tu peux être content, tu sais. » Et en effet, le ver de terre était content. Dieu qu'il était content.